Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak kik leuleu ngei le maw. Tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh leitung thuthang tuamtuamte gensuk ding hi hang. Khatna i gen dingin ah Zogam thuthang genpak ding hang a, nihna ah US in ah Iran te vau in ah Iran te kikhel tuam le kilawm hi. Tua ciangin ah thumna ah Iran te pen US te i vaihawmna thukimna ngah dingin ah kilamen hi cih tua gen ding hi hang. Lina ah Israel le Hezbollah te i kidona tua vai a si a liam na tam peuhmah in ah tuate gensuk ding hi hang. Ngana ah Iran lam makaite Sen gamah khualzin. Gukna ah Pu Trump Sen ah mai tu kha ni 14, ni 15 ni gual ah zin ding hi cih. Sagihna ah British ten Judah mite a kisimmawhna tawh kisai, a kisimmawh nawn loh nadingin ah a phuaisi khat din uh hi cih. Tua ciangin ah giatna ah CNN makaipipa thu themcik khat gensuk ding hi hang. Awle, i thu ah i lutsuk ma in ah KT channel subscribe hong na meksak nai lo na hih vua leh nong na meksak vua le maw. Awl ah nong na koihsak vua. Tua tawh kong gen nop pak in ah, khat in ah comment ah gelh in ah, Sia aw, na mek in nong cihcih hangin ah, ken mek thei lo hi veng ci mawk e maw. In ah a mek thei lo om thei mah, gentehna in ah channel nei lo a YouTube ah lut ziau a, a en ziau ten pen subscribe ahi zongin ah khutpi nangawn zong mek thei lo ding hi ei maw. Tua ten comment zong pia thei lo ding hi in ah, a yang comment zong pia thei bilbil mate, comment pen kingai tam bel thei khang ei. In ah, bangci a khutpi nangawn a mek thei lo bel a om thei lua mah hi ei maw. Ahi zongin ah a mek thei sunsun ten tha nong piakna un ah nong meksak leu cin cih tua. A mek thei lote bel kisungsia tuan kon la, bangbang zong nong etsak uh zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi maw. Awle, i thu ah lutsuk pah ni in ah, khatna ah i gen dingin ah Zogam thuthang ahih manin ah Zogam thuthang themcik khat i gen loh phamawh ka sa hi. Tua in ah bang hiam cih leh, i galvai hi a, i galvai tawh kisai in ah Taingen panin ah galkapte, Kawlgam kumpi galkap ci diam aw, Kawlgam galkap i cih mah tawh, tuma pek panin ah a na omsate ci pak ni. Tua teng kahto in ah Akluai kim ah kidona om a, tua khit ciangin ah Kanidi zong galkapte nong luah kik hi cih khawng i za a. Tua khit ciangin ah tua ciang bek ah lungkim lo in ah a khang deuh ah Sozang hi ziau in ah, tua khit tua Sozang i khang deuh ah phun om om in ah, tua teng ah bom na khia dan uh hi tuak ai ve maw. Drone tawh bom na khia uh hi tuak in ah, tua teng ah i sanggam i mipihte a si a liam pawlkhat om dan hi tuak ahih manin ah, a liamte a site i dahpih mahmah a, a innkuanpihte, a u a naute dahmang in ah i dah a, tua bek tham lo in ah a liamte mahmah zong Topan a liamna pan un ah damna hong piaksak nading, tua pen i thungetna hi. In ah i mipih sapihte a bangbang ahi zongin ah, kigum veve in ah, ki-it mahmah veve hi cih tua hi panin ah khatvei i kizasak nuam hi. Tua tak ciangin ah, hih galkap lamte in ah, amah kumpi galkap a kicite in ah, ko pen kumpi a hi ung cih dan lungsim nei bek tham lo in ah, kum dang sangin ci mai ni maw. In ah drone zat zong siam tuak pian uh, a van uh zong hong hoih tuak pian ahih manin ah, mipite a zaw deuh in ah thautawite i hi a, thautawi lote i hi zongin ah i kidop mahmah ding, tua pen thupi ding hi. Bang hang hiam cih leh i nuntakna pen khatvei pelem khin lehang, hong om nawn lo ding ahih manin ah poi mahmah cih ciang loh buang, bangmah dang om thei lo ahih manin ah mate. Tua ahih manin ah i kikep theih hun lai tengin ah kikem ni. I kihuh theih laitakin kihuh ni. A panpih theih i hih laitakin ah mi panpih ni cih tuni in ah hih panin ah Zogam sungah a omte tha a kipia hi hang ei. Awle, tu in ah nihna lamah lutsuk pah ni in ah, US in ah Iran te pen vau kik leuleu mawk ai ve. In ah Pu Trump pen hong khauh pau peuhmah in ah, Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh, Tu in ah kilem nading pen a tawntung kilem nading ahi lo, kilem nading laimai khat a pha khat kong bawl uh hi. Tua kong bawl pen hoihtakin na sang unla, na sim unla, na sim theih kei vua le na malgawm unla, tua ciangin ah hong zasak kik un. Tua dana thukimna na ut nai kei lailai vua le pen, no pen tua kong kap masak uh pen cih maimai hi ding hi. Tua kong kap kik ding uh pen khauh mahmah dingin ah na mumang vua zong na mang mat peih loh ding uh hi ding hi. Tua ahih manin ah tua lai pen tu zawh sawt lo in ah na mu pah ding uh ahih manin ah, na mu ding uh a hong kikum unla, kilemna hong la un, kilemna hong bawl un. Tua ahih kei peuhmah le pen no pen na thuak ding uh pen gimhuai lua mahmah ding ahih manin ah, hoihtakin mipi na itna uh tawh, gam, i leitung mi a tuamtuamte na itna uh tawh thu hoihtakin ah ngaihsun un. Gitloh kampaunate, vai tuamtuamte peuhmah pen nawlkhin un, ci-in ah Pu Tham in ah vau kawm le zawn kawm in ah maw, thu hong gen giapgiap ahi ve. In ah hih tawh kisai in ah a gen uh ciangin ah USA in ah bangci hiam cih leh, tembaw a kikhaktan khempeuh, tuipi tunga tembaw kikhaktan khempeuh pen hong gai ding a vek a. Tua ciangin ah tu laitaka Pu Tham in ah hong dingin ah escort ding a cih, veng ding, security sem ding a cih tawh kisai pen kidona hong om mawk ahih cianga, Iran ten zong ko thu lo a pen no thu beka tua phalna cih bang om thei lo e ci-in ah, tembaw zong a pai ngam tam tuan lo maw. Tuate a pai teitei te hong kap takpi mawk ahih cianga, tua ciang tua vai pen hong senpi lo suak ahih cianga, hih vai Pu Tham in ah hong gel kik suak maw. Tua ciangin ah hih kikapna pak pen, hih kikap pakna, tembaw pai teitei kikapna le kithuhkikna pak pen Pu Tham in ah tu le tu in ah khawl pah un. US lam ahi zongin ah, Iran lam ahi zongin ah khawl pah un. Na na khawl pak unla, hih ka laibawl pen letmat hong thuh photphot un. Tua hileh kilem suakna ahi lo hang, themvei sung kilemna hong suak ahih manin ah, tua panin ah vai tampi tak i kikumto khawm thei ding hi, ci-in ah Pu Tham in ah gen maw. In ah zong hi takpi ahi ve. In a bangbang ahi zongin ah, kidona pen ut masa hethet lo cih pen Pu Tham zong kilang. Tua ciangin ah a langlamte zong tua dan mah in ah kido ding pen ut masa pen lo hi cih pen amau zong a kilatsak ding uh pen kisam ding mate, kilemna ngah thei kha ding hi cih pen media tamzawte i ummawhna hi maw. Tua ciangin a thumna lutsuk pah lehang, Iran-te pen Pu Tham i laikhak amau na mu pah ahih manin ah, hih vai tawh kisai pen thugenna nei in ah, Iran-ten bang gen hiam cih leh, hih lai tawh kisai pen hoihtakin ka ngaihsut uh, ka et uh ciangin ah, nai 2 sung bekbekin zong letmat thuh in ah, tua hi kei leh hong khak kik thei pah ung. A kai penpen in ah ni 2 sung hun hong pia unla, hih ni 2 sungin ah ka thukim uh le thukim loh pen hong om lel ding hi, ci-in ah zasak kik pah hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai pen Iran-te i deihdan hizaw hi kici. Iran-te i deihdan hizaw ahih manin ah, Iran-te dingin ah ngaihsutsut ding tam het lo ding a, letmat thuh ziau a, thukimna bawl ding, tua pen mi tampi takin ah a upmawh uh hi ta hi. Bang hang hiam cih leh a hangpi pen in ah tuipi tunga tembaw a khawl zihziah, Kawlgam datsi dingte a puate ci phial ni e, India dinga gas hong puate, tuate khempeuh khawl dimdem mawk ahih cianga, tua khempeuh pen hong pah ziahziah ding. A kileh lam zong khan ding, a omsa peuh a kileh thei nawn lo cih dan hi lo. Ta van pen nawn cih taka nawn ziahziah ding. Tua pen khatna a thukimna uh a letmat a thuh theih vua leh tuipi tung lam khak om lo dinga hong ziahziah ding, tua pen nambat khat maw. Tua ciangin ah US in ah bang kamciam pia lai hiam cih leh, tuipi tunga lampi pen siah cih khawng, a khawn cih khawng, kauh vet lo ut zahzah a, galte a lo khempeuh na hon theih vua leh, US in ah kong gaksak uh na sumte uh, sum a tam mahmahte pen hong pia ding hi ung. Thohkhuan ngah ding hi uh teh, lakkhuan ngah ding hi uh teh, tua hi mah bangin ah no a dingin ah hampha zaw ding hi uh teh, ci-in ah gen maw. Hih pen Iran-te deihdan lian ahi ve. Iran te in ah a gen denden uh hi in ah, hih pen hong lungkim kik kei zenzen vua le bel kap takpi mah a kul ding, amau thugen gen pen US mang ding, amau a tungnung zaw phial dan a maw taw a om ding ahi ve, amau thu pen US in ah a mansak ding hi ta mai ve, thukimpih ding in ah. Tua ciangin ah hih vai tawh kisai in ah hih pen Iran te i deihzawk dan hi a, nuclear vai pen pha lo hi. Nuclear vai tawh kisai pen Pu Trump in ah tua kilemna themvei sung i ngah sung le tembawte pai ziahziah sung in ah hun tomno bang ta nei hiam khat a om sungin nuclear vai zong kikum ding hi hang cih a lai-ah tua thukimna a letmat a thuh vua le pen nuclear vai zong kikup loh a phamawh ding hi pah. Tua kikup dan dingah bangci kikup ding hiam cih leh a omsate, tua a zatui nung in ah i gensa dan in ah a kepte ci mai ni maw, tua tuamtuam a poimawhte pen a bawlsate uh bangci dan in ah beisak ding, bang hun ciang beisak ding, kha bangzah sung, kum bangzah sung cihte a kipan kikum ding. Tua khit ciangin ah nuclear i cih pen bawl a phal vet lo US ten kum bangzah ke lei a tawntung maw, mate, a tawntung a phal ngiat lo maw, ai ke kum 20 sung phal lo ding maw, tua pen hih tengah Iran te tawh a kikup ding uh maw, kum bangzah sung nuclear bawl lo ding, tua thukimna kikum ding. Tua tak ciangin ah tua kum 20 ahi a kum 100 ahi zongin tua thukimna a neih vua leh bawl lo hi cih a theihtheihna ding un ah US te pen kum khat in bangzah vei va lut ding. Tua ciangin ah a thu zasak khol lo a lut thei ziau ding maw cihte maw, zo, maw taw zasak le la amau na seng thei ciang a maw. Tua hi ciangah hih pen bawl kei ung a cih bek muan ding hi lo a, bawl lo takpi hi ci-a a va sit ding, US pan a va pai dingte pen kum khat a bangzah vei pai ding, ai kei leh kha khat a bangzah vei pai ding, ai kei a ut hunhun va sit thei maw, a utna munmun uh sit thei ding maw cih tua khempeuh thukimna pen a nei uh kul maw. Tua khempeuh pen a hun zui-a kikup to ding hi ci-in ah US in zong pen hong thukim mawk ahi ve maw. Ina hih tawh kisai in ah mi tampi takte in ah media khawng zong gen in ah pawlkhatte in ah bangci gen hiam cih leh US te zong pen hih tuipi tung lampi khakna hangin ah amau zong a buai mahmah veve uh hi mawk ahih manin ah tua hi tak ciangah hih lampi pen a kihon theihtheih nading pen na a sem uh ahi hi cih bang danin ah a gen zong om leuleu maw. Zong upmawh huai lel hi. Bang hiam cih leh amau US te i van bawl gamdang in lei ding hi leh zong khawng thei lo ding. Amau gamdang panin ah van lei ding hi leh zong pai thei lo ding. Tua hi ciah tua tuipi pen leitung bup in ah a kizang khawm van pua khempeuhte i paina ci phial ni, za za bel hi lo maw. A tamzaw thamthamte i paina hi in ah tua hi ciah tua pen a kikhak lian takteh gam khempeuh pen buai veve. A ianga sih lohna khop ci ni, kitangsap luat lawmlawm lohna khop bel lampi dang bel om. Ahi hangin ah tembaw lian tung thei lo ahih manin ah tembaw neu tawh khauh 10 khauh 100 pai uh sangah tembaw lian tawh khauh lang pai le a lemzaw hong suak lai ciah maw. Tua hi cianga US zong pen hih vai tawh kisai in ah buai mahmahna khat nei hi ding hi. Amau i thulet pen laih in ah Iran te i thucin ci diam aw, Iran te i thulet zaw pen hong zui zaw mawk uh ahih takteh ci-in ah a gen zong om hi maw. Tua ciangin ah Israel le lina lut suk ni in ah Israel le Hezbollah te vai pen na na buai mahmah uh in ah Israel galkap i cihte pen ahih leh a tom gen in ah IDF kici ziau in ah tua IDF te pen Lebanon lamah na na pai in ah tua lamah kidona nasiatak na na om ahi ve maw. Tua kidona ah hih tengah a galte uh Hezbollah te in ah a gen takteh IDF te in ah vanleng tawh ahi zongin, tengte tawh ahi zongin ah nasiatakin ah hih Lebanon kim lam pen hong kap gawp uh in ah mipi bangmah poina a nei lo, mawhna a nei lo maw, mawhna a nei vet lo, a dik mahmah mi 13 kap lum ek mawk uh hi. Tua hi mah bangin ah hih banga tawngcian a gilo, a lungtang a pha mahmah Israel te pen leitung bup in ah i nuai huat pen a kul mahmah hi ta hi, cih bang danin ah mawhpaih mahmah in ah gen uh hi. Tua tak ciangin ah amau bang gen lai hiam cih leh, tua bek tham lo in ah hih banga gam tangtang ding uh ahih manin ah, hong gam tangtang ding uh ahih manin ah, ci-in ah hong gamtat loh nading in ah thuhilhna kinei in ah Israel ah drone tawh kileng phei a, tua drone pen amaute dal theih vet lohte ahih manin ah a galkapte uh bangzah hiam khat va kizial lum ziau hi, ci-in zong thugenna nei uh ahi ve maw. In ah zong man tuak lel hi. In ah drone zong dal zo nai lo mah uh ahih ciangin tua tawh va leng in ah, tua ciangin ah a nungah missile khong, rocket khong zong tawh na na kap dan uh hi tuak maw. In ah hih vai tawh kisai pen IDF te in ah a genna uh ah bangci gen hiam cih leh, hih migilo misoksawlawlte i thugen pen ngaih zong ngaihtak hi lo hi. Amau pen tua gensa uh pen zuau vive hi a, a gen lai ding nangawn uh zong zuau vive mah hi lai ding hi, ci-in ah bangmah sim het lo ahi maw. Tua ahih ciangin Israel te in ah Lebanon kimah gal ka dona uh ah galte lo buang kikap lo hi. Amau tate khawng ahih kei leh amau i panpih dalan, Kawlpau hi leh dalan i cihte, thusim kante khawng a si pen mipi a ci maimai hi ding hi. Tua ahih manin ah ka kapna uh ah mipi khat zong om lo hi. Amau migilote vive i omkhopna hi in ah ka kap uh. A si a liam bel 13 a ci uh zong a man zong hi kha inteh, ahi zongin mipi hi lo in ah tapong migilo misoksawlawlte hi, ci-in ah Israel ten gen in ah. Tua ciangin ah drone tawh ka kap uh hi a cih tawh kisai in ah man mah hi, ci-in ah Israel ten gen hi. Drone tawh, missile tawh, rocket tawh hong kap uh in ah Israel ah siatna themcik khat om in ah Israel galkap zong thum khawng bang si in ah a liam zong om hi, ci-in ah zong Israel lampang panin ah gen a. Tua ciang bek a khawl lo in ah bangci gen lai hiam cih, nasia tak, nasia takin ah kithup ding hi. Hih pen amau a dingin ah lungdamna ahi hang, a lungdam hun uh pen sawt peuhmah lo ding hi. A lungdam hun uh pen sawt peuhmah lo ding a, sawt lo in ah kahna le hagawina pen amau lamah om kik pah lel ding hi, ci-in ah gen giapgiap mawk ahi ve maw. Tua ciangin ah ngana ah lut suk ni in ah Iran lam makaite zong pen patau ahi hiam aw, vai a hawmkhelh ding uh dah pian ahi hiam aw, khualzin nawh peuhmah in ah tu sung teng in tu laitakin ah a zinna pen Sen kumpite tawh va kimu hi. In ah Sen kumpite tawh thu va kikumkhawm thei uh a, tua tengah bang om hiam cih leh Sen kumpipa in ah a na vaidawnna ah, no pen tuipi tung lampi khak na hih manun ah gam tuamtuam in ah gentheihna kithuak hi, kigenthei tuam mahmah hi. Tua hi tak ciangin ka deih mahmah in ah tuipi tunga lampi na khak den uh pen hih pen khawlsan un. Bang hang hiam cih leh ko van ka lakna uh, ka van lak khempeuh uh lak panin ah za ah 45 bang ka lakte uh pen tua lampi tawn in ah hong pai ahi hi. A lang Sen gamah van hong lut a lang bang ci mai ni, in ah tua lampi a tawn hi in ah tu in ah buaihuai mahmah hi in ah lam khak uh a ci ve maw. Tua hi in ah bangbang ahi zongin ah US tawh zong na kilem theih ding uh pen kong deihsak hi. Tua ciangin ah lampi zong nong hon theih ding uh pen kisam mahmah hi, ci-in ah na na gen hi. Tua ciangin ah hih gam nih vai tawh kisai in ah galvai le kizopkhopna vai le pankhop zia ding zong thu tampi kikum dingin ah ki-um mawh hi. Ahi zongin ah media ahi zongin ah news te in ah tua dan vai pen thusim om ahi pial zongin ah a gen kuamah om nai lo uh hi. Gukna lut suk ni in ah Pu Trump pen ni 14, ni 15 ni tu kha kimah Sen gam hong zin ding ci-in ah kigen hi. Hih tawh kisai in ah tu tawmah a gel tawm uh hi lo a, tu ma pek panin ah a gelsa sitset thute uh a hun a ni hong tung ahih manin ah hong zin ding hi a, tua khit ciangin ah Sen kumpipa zong pen a mai kha lam maw bang hun ciang hiam US ah va leng kik in ah va hawh ding uh hi. Hi in ah hih tawh kisai in ah tulai i gam buaina zong pen kikum kha ding hi ci-in ah ngaihsun zong om hi. Tun hong nai mahmah ta ahih ciangin hong tung dingin ah, Pu Trump hong tung dingin ah, tua Sen kumpipa tawh Pu Xi Jinping tawh hong kikum dingin ah Kawlgam vai zong pen gam khat a kumpi khat mah a santak hi, santak lo hi cih zong pen a thu a koi zawzaw ahi zongin ah Sente in ah Pu Trump kiangah gen hamtang ding hi ci-in ah a ngaihsun om in ah, Sente in deihtakah a na gen pen Pu Trump in a na man zenzen leh tua kumpi sem a kicite pen kumpi dan mah a ciangtan zenzen bang hileh Kawlgamah kilemna le daihna pen om hak lo ding hi ci-in ah zong a ngaihsun om maw. Ahi zongin ah tua thute bel en zong telkim kha ngei maw. Amau thukimpih zongin ah kilemna le daihna bel hong om pah nam ci-in ah huai mate. Tua ciangin ah sagihna lut ding hi lehang British te in ah Judah mite a dingin ah palik za omna kipawlna khat phuatsak hi. Bang hang hiam cih leh Judah mite pen British gam khawngah, London gam khawngah ci ni maw, tua khawngah pen amau kisimmawh mahmah, kisimmawh in ah kithat cih dan, kikaplum cih dan, ahih kei leh kibawlsia cih dan tam mahmah hi ve. Nung deuh mahmah in zong pen hih London palikte i tuanna mawtaw khong kidensak gawp ci. Tua khit ciangin ah Judah mite pen kibawlsia gawp ci khong om in ah, tua khit ciangin ah a ut bangbang vua kikhel bawl maw, kibawlsia gawp cih dan hong om ahih tak ciangah Judah mite in ah haksatna thuak pha deuh uh ahih manin ah bangbang ahi zongin ah hihte a huh a panpih deuh dingin ah palik za, member za phakna kipawlna khat phuatsak in ah, tuate in ah Judah mite a bawlsiate kan ciatciat in ah kaikhia ngiatngiat uh hi ci. Tu ciangciangah pen mi pen bangzah kaikhia ta uh hiam cih leh 50 bang thung-in ah khum ta uh a, tuate khempeuh pen tu-in ah a kansan laitak vua hihte pen Iran te tawh kikop uh maw, kizopna nei maw nei lo cih pen tu laitakin ah a kikansan laitak hi ci-in ah zong gen uh hi. Tua ciangin ah giatna lutsuk ni in ah CNN cih news a gen den thei ciat vak hang in ah tua a puankhiapa pen tu-in ah hong nusia ta hi ci-in ah gen uh hi. In ah amah pen ahih leh a thuman mahmah, leitung a dinga a ciapteh huai mahmah le a ciapteh tak mahmah khat hi in ah, amah pen thuman citak in ah na thak zong tampi tak mah a mukhia le 1991 kum panin ah a minthang mahmah khat hi khin a, tuni tan ah zong a minthang mahmah hi. Tua banah cartoon cihte pawl khawng bang pen hong mukhia masa le hong bawlkhia masa penpen ci-in ah gen uh hi. Awle, tua tan nong etsak manin ah nakpi takin ah lungdam ei le maw.